arashoboye, amahoro y'Imana abane nawe. Ndakwibutse Yesu arashoboye ibyo byawe, arashoboye kubihindura, arashoboye kugutwenza, arashoboye kuguhindurira izina. Yesu nashime cyane. Ndagufite message ivuga ngo izina wiswe n'igihe rihindurwa n'ikindi gihe. Yesu nashime cyane. Izina bakwise kubera igihe, hari ikindi gihe kije kize guhindura iryo zina wiswe mu izina rya Yesu. Hari amazina barakwise umukene, barakwise umushomeri, barakwise ya mazina nawe uzi bagenda bakwita bitewe n'igihe urimo. Ariko itangazo ni iri: izina wiswe n'igihe uri kugwako n'ikindi gihe. Igihe kiraje, igihe kirashitse aho izina wiswe rije guhinduka mu izina rya Yesu Kristo. Reka dusome hano mu gitabo cya Samweli wa mbere igice cya mbere nyene umurongo wa 20. Haravuga ngo igihe kiragera, Hana asama inda, avyara umwana w'umuhungu, amwita Samweli, ati kuko namusavye Uhoraho. Imana yishimye cyane. Ikindi gihe kidasanzwe Imana yahinduriye izina Ana yari mu kibazo, Ana yari ingumba. Haleluya. Yaragize mu gihe kidasanzwe atukwa na mukeba wiwe Penina. Yarageze mu gihe kidasanzwe yaramazemwo ararayicurikiriye, ararira yibaza ati Mana nacumuye iki ko ntasama inda nk'abandi kandi mfise umugabo. Ariko hano biravuze ngo igihe kiragera, Hana asama inda. Yesu nashime cyane. Igihe cyo kubabara kirarangiye. Hariho iminsi umaze mu imihi, hariho ibihe umaze mu iminsi, hari agahinda umaze mu iminsi. Ndatangaza intsinzi mu izina rya Yesu. Imana igiye guhindura igihe, bije guhinduka kubera Imana. Hana yabaye mu gihe ararayicurikiriye yibaza icyo yacumuye, bituma adasama inda. Yesu nashime cyane. Ariko igihe cyarageze, Imana iramwibuka, Imana imuzibura inda, Ana asama inda. Umve, hari igihe gishitse mu buzima bwawe, ndiko ndumva imirindi y'icyo gihe, ndiko ndumva ubutabazi bw'Imana. Imana ikugirire neza, Imana igutabare. Ndakwipfurije guhindurirwa ibihe mu izina rya Yesu Kristo. Igihe cyo kurara urira kirarangiye mu izina rya Yesu. Akira igihe cyo kurara uratwenga, akira igihe cyo gutwenzwa n'Imana mu izina rya Yesu. Igihe hari igihe kiko kiraza mu buzima bwawe. Haleluya. Akira igihe cy'ibiza mu izina rya Yesu. Akira igihe cyo kwimbura. Yesu nakime cya ndakwibutsa kujya by'umusiguzi rivuga biriya byose ngo hari ibihe bigenda bisimburana, ikintu cyose ngo cyagenewe igihe cyacu. Ariko itangazo ni uko uvuye muri icyo gihe kibi ukaba winjiye mu gihe cyiza mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Yesu nashime cyane. Imana ikugirire neza, Imana igutabare, Imana iguhindurire ibihe mu izina rya Yesu, nkuko yahinduriye ibihe Ana iramutwenza imuha umwana. Hano mu gitabo cya Zaburi 37 umurongo wa 10 haravuga ngo kuko hasigaye igihe gito umunyakibi ntabeho, mbere uzokwitegereza ahiwe uhabure. Imana nishime cyane. Wasigaye igihe gito, hasigaye imisegonde mike, hasigaye amasaha make, kugira ngo uwo munyakibi, kugira ngo ico kibi, kugira ngo iyo minsi mibi, kugira ngo gahinda gahere. Ihangane gato, ibyo bikugwanya hari igihe byashingiwe bije kurangira mu izina rya Yesu. Haleluya. Umviriza ngo umunyakibi ngo ntabakiboneka mu rugo rwawe, ntabakiboneka mu ruhande rwawe, ntabakiboneka mu kazi, ntabakiboneka ku bana bawe, ntabakiboneka muri ibyo ukora. Wasigaye igihe gito gusa umunyakibi akavaho rwose. Haleluya. Yesu nashime cyane. Imana igutabare. Yesu nashime cyane. Hari kibi kigize iminsi kikugana, hari kibi kigize iminsi kigusotora, ariko humura, byashinguye igihe. Ariko ndahanura nk'umuhanuzi w'umukozi w'Imana yuko icyo gihe kibi kirangiye, hajye kwinzira intsinzi y'Imana mu buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Umve, igihe cy'uwo munyakibi kiraheze mu buzima bwawe, igihe cy'iyo ndwara kiraheze, igihe cy'uwo muntu agize iminsi akurenganya kirarangiye mu izina rya Yesu. Igihe cy'uwo musuma agize iminsi akwiba, ukabona ibintu byanyitse utazi uko bigenda. Ndakwibutse, abasuma bari mu buryo bubiri. Hari abasuma uburyo bw'imwemu n'abasuma uburyo bw'umubiri. Nari ndatangaza mu izina rya Yesu, umusuma agize iminsi akwiba mu buryo bwose, igihe cyiwe kirarangiye, avuye mu buzima bwawe. Imana nishime cyane. Haleluya. Imana igutabare, Imana ikwinjize mu bihe bizima, mu bihe by'umunezero. Hari mu gitabo cya Ezekiya 16 umurongo wa 8, Ezekiyeli 16 umurongo aravuga ngo
maze ndaguserutse ko ndakwitegereza mbona yuko ushitse mu gihe uteye igomwe. Haleluya. Ndiko ndavuga mu gihe, haleluya, ngo maze ngo kugeza uteye igomwe, maze nguterera ku mwambaro wanje, nambika ubwambure bwawe, mbere narakurahiye nsezerana nawe isezerano ucika uwanje. Ndi ku mwami uhoraho Imana agize. Imana nishime cyane. Ngo maze ndaguserutseho sanga ugeze mu gihe. Ndacavuga mu gihe, haleluya, hari igihe gishyitse mu buzima bwawe ibintu bigize imisiri hari igihe gishyitse ibintu bijya kugenda neza. Ugize iminsi ubenga hari kitagenda mu buzima bwawe, hari kitagenda mu rugo rwawe, ariko igihe kirashyitse kugira ngo ibintu bigende neza. Igihe cyawe kirageze, haleluya. Igihe ugeze mu gihe cy'urukundo, haleluya. Hari igihe umuntu bishika mu gihe akankwa kandi atari mubi, atacu yakoze, niyavuze ukamenga avuze nabi, haleluya. Ugasanga mu rugo niyo utetse ugasanga birabishe. Icyo ni igihe, haleluya, ugeze mu gihe cyo kwemerwa mu izina rya Yesu, haleluya. Hari ugize iminsi utemerwa atakikundira ufise, ariko ndabonye ibintu bihindutse mu izina rya Yesu. Ndatangaza igihe cyo kwemerwa, haleluya. Ugeze mu gihe cyo gufungura. Wari ugize iminsi niyuriye ntuhage, niyo ufungura ugasanga nta kamaro bikugiriye, ariko igihe kiraje. Ugeze mu gihe cyo Yesu nashime cyane cyo kudodora ukugururirwa, haleluya. Yesu nashime cyane, haleluya. Ndatangaza igihe cyo kudodora ukugururirwa. Ni kenshi wadodo gushira y'intoki zibabara, ariko kino gihe hari aho wadodo batigeze bugurura, ariko kino gihe bije gukunda uje kudodora ugururirwe mu izina rya Yesu. Ugeze mu gihe cyo gusaba visa bigakunda. Yesu nashime cyane. Hari igihe bishika umuntu akagerageza, ariko kino gihe mbonye byemeye. Ibyari byarase aho wadodoye bikanga, aho wadepoje bikanga, ndiko ndabona gutelefona kubera igihe cyashingiwe cyari iki. Ugeze mu gihe cy'umunezero. Imana iguha umunezero, Imana ikugirire neza mu izina rya Yesu Kristo. Ndatangaza igihe cy'inzizi ku buzima bwawe, igihe cyo guhindurirwa izina. Yesu nashime cyane. Igihe cyo gutwenga mu izina rya Yesu. Wariswe ngumba, wariswe umukene, wariswe umusuma, wariswe maraya, wariswe y'amazina yose, ndetse hari n'abakwise umurozi, ariko humura, izina wiswe n'igihe rihindurwa n'ikindi gihe. Igihe kirari Imana guhindurira izina mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro y'Imana abane nawe. Ndakwifuriye kwinjira mu gihe cyiza cyo guhindurirwa izina wiswe n'igihe mu izina rya Yesu Kristo.